Yangpe Christian ümeilan pei. Aoshin aoyin hatüo nga shepupa likeng, üwangpa hatnyoi nyih, moiman yamma, moiman khümjing yamma, aoshin aoyin pei ok teki, numan üsheite minyong phapu te mongmeipu ngao jaine tamnang. Tenyih teman-e jonne tailak taitam hatüo kih-e hao itene. Konyak Baptist Bumeinok Kohima, hatnyoi taitam, nyih 2 May 2021, hipak 10 AM. Woilan, Nyuma Tangam Shaoshanyu. Toikongwang-e loklak hem lungte 201, hatüo yeppe tamkei. Yoppu woilan, Nyuma Nongli Shaoshanyu, hem loklak Nyuma Mary Norton, konnyüolak Pajai Mangkam Nyüopa she. Teman-e tenyih jonne tailak taitam, hüke ngohnang. Üwangne hatüo taitam wangne taipe teman Kahwang te, teman yoiyoi ünu ümeng janyange, Kahwang te wongyu-a hatüo taitam phanne phayange jamshe teman yoha. peilak, numan mongmei shaoshan sa ipa ipa tamnang. Tenyih teman phei yoplak jingne ngao peli yah peinang, tenyih nyi ngai teman jamshe puna ngao ngaiye yongpu hipak hatüo ki ha. Üwangpa ngao me, teman bumeinok yaha me wongnange angne tam pha she ha. Ünyu tenyih me peiye wange colony hatüo ke yoppe teman nyam hei lipu mei nyam nyam she hatüo ke jingpe pei ngohnang. Hatüo me ünu okpu yeshe kema teman yopnok me hatüo ke tak ngai pei ja she, yejailak jingne hatüo ünu kahshih wao tao ne tame ünyu teman bumeinok me yaha me wongnange angne tam pha she ha. Nyu nyi shepupa ngao me, India kahtok me ngaipu pandemic hatüo teman-e yonge yashanlak ne ngenang no. Iman jingne teman-e wongnange yopha, yoppe peinang ünyu yelakpa hatüo India kahtok me. Hangne leiye taiwante Christian kahtalante yonge shangpu hipak ja yaki. Ünyu tenyih kahtalan mapu hatüo pandemic phei iman oknang. Hatüo te teman-e jam oklak hango yenang. Teman-e yoppu hatüo me jamlak ngohnang. Lipu kahtalan jingne sa tawai nok me admit ne menge ngohpalan jingne, ünyu hatüo lemtak mepu yinne ange tam shi she. Ünyu teman kahtok me hatüo takheitin peiyange teman hatüo kihpu shaoshipu ange tatam pha she, hatüo ngao me nang lem ya jamshe. Hallelujah. Tüokhei, hatüo mission jingne she teman-e sha-a yelakpe yoppha, ünyu teman pumeinok lakpa me yeji no. Nange teman moilan-e yaklan kaiye mission kahshao me wongnang tailak. Tüokhei, ütam-a yoppu me, ütam-a phapu me, yelakpe hatüo kih-e wongnange tainang, wongnanglak jingne, ünyu yoppu me teman-e meitam yahlak jingne tao pawe i tamnang. Kahta ütam-a missionary ne taiye ülao country me, ünyu India kapa Hatüo gari üla sakpu mongmei tongpu pha ngohnang. Mr. and Mrs. Taipao, ünok gari üla sakpu mongmei tongpu pha ngohnang. 25 years Silver Jubilee. Ngoipu Jan Area Student Union woipa mongmei tongpu pha ngohnang. Hayim Namsan, wangpeng ja ngoipu, hatüo mongmei tongpu Mr. and Mrs. Longpa, pha ngohnang. Hayim Mr. P. Pongji Samuel, wangpeng nyi ngoipu, mongmei tongpu, teman phei Mr. and Mrs. Kham. Hallelujah. Jao hüyange üyin Kahwang, nangte minyong phanang, hatüo hipak mei, wange ngoipu phei nangte yoppe kangpu yahlak jingne she, nange moiman tampu taitüoh hei. Kahtoknyu me, temante wongpong ne mengpu, hatüo toishaolan moiman pu me. Teman pumeinok kahtalan-e, yahhu peiye, yoppe tanpu te, moiman-e, toishao lili me, moiman pu pei. Noksa nyi kaiye, hatüo hatmong me gari sakpu, jao tame hunyangki. Üpa Kahwang, imante wongpong ne mengpu hatüo nange pha tampu, nangte yelakpe minyong phanang. Kahwange moiman pu she taitüoh pei nangte tokpu phanang. Hüyange, kahta tama, üyin ümei, wange ngoiye, hayimlante, noksa me, hatüo moiman tampu jingne she, Kahwang nang taitüoh-e, nangte tokpu phanang. Mapu kahtalan-e, yoite moiman toishao taitüoh-e. Hüyange nang ngao kaiye saki phapu. Teman-e, teman toishao pupu, teman-e nanpu pupu, penpong, hatüo nangte phanang. Hüyange mongmei tongpu nangte yelakpe phanang. Mission kahshao, wange ngoiye linglak jingne she, yelakpe hatüo te mong phapu ngohnang. Hüyange mapu toishao me, teman-e, te moiman taitüoh-a, hatüowa Kahwang te phalak she, peipu, ütinglakpu kahtalan-e nangte tokpu phapu ngohnang. Tüokhei, üshei nange jao tampa, hüyange nange yelakpe temante moiman ngohnang. Hanghipa shinge nyi teman ya, peiya pei, hatüo jao tampa, hüyange hatüo wange ngoipu phei, jonlak jingne she, Kahwang nange yelakpe temante tokpu ngohnang she. Jesu min me yopnang, tüolan te she wang mong ya. Tongpu name no name minyongpa te minyong phanang. Sa teman phei, wongpong hipak, yuwa, hayim litong sa ite, yupu ye, hipak. Hüyangpoi tao Eastern Theological me ngohwante, hostel me ngohwante, tao take hospital lan-e ütam, hüke jamyangki, iman-e, leko, lecturers lan-e iman-e, they cook for me and then they brought it for me. And then hatüo hospital me ngohwante, corona, hatüo pandemic jingne kahtalan te yong ma yepeilak jingne, hüke iman-e nyanne ngohyangki hüyangpoi, shemnyulan, shempalan, hatüo mepu mantok tongme, aminlan iman-e, imante ta tai she, physically, iyangki, hüyangpoi iman-a sheppu ngeyange, mongshangpu ngeyange, iman-a principal te loyange, üte haone hospital te peiye ngoh, pei iman-e. Hüyange iman-e yoppe jamyangki, ünyo, teman phei seniors lan, Konyak seniors lan-o yong meiye lan loyangki. Ünyo, teman professors lan, ünyo lecturers lan-e yong meiye üte, hangke hatüo, hüke takwante, so many negative minds, negative thoughts came into my mind. Ütam senior shempalan hüke takpu jingne iman-e letter, principal-e letter shonyange imante 1 year gap yaya she iyange imante hüke shonpu. Hüyangpoi tao jayanga taowa tangme mongshang hangne ma, ütao hüke ikma, taowa hangke ilak to, hatüowa jingne it will be a very bad turning point for me, hüyange. Hatüo jingne mongshangyangki hüyangpoi Kahwang moiman, Kahwange kenpu kaiye, hatüo tako mamshe meiyange college te ye ngohpu. Hatüo wante, hatüo takpa wante, senior shempalan, professors, lecturers, family, bumeinok, ünyo Northern Fellowship iman ngayang, hatüo jing yu ya, ponder ne mengyange, tao hangke learn ne mengpu-a, I need to humble myself. Hatüo tao takwante tao, hatüo I've learned that I should humble myself with people and with God. Yelakpe tao, hatüo üjing üyin health, üyin, ünyo üjing study jingne, bumeinok phei senior shempalan, aoshe phei me ngohnang, hatüo yelakpe üjingne yoppu me jam pha she hatüo jayapnang. Yelakpe yoplak jingne, tao wangme ja ngohnang, teman phei senior shempalan, Myanmar mepu kahta nyit, seven of them. Iman teman pa corona she iyange, teman-e yoi noksa te yitüoh she iyange, teman-e yoi noksa me ngohnang hüyangpoi, Myanmar situation-a moilan-e shingnang, jamle critical condition-a ngohnang tüokhei, iman-a nok yoi yi ok, inyu ipalan ke ngao yi ok, iman telephone-o, connection-o lan she, government-e, iman government-a tüo konyange iman-e, iman noksalan te ngaopu yo, hüke ngohnang tüokhei, yoppante teman hatüo Myanmar mepu, teman shempalan kahta nyit iman jingne-o, yoplak jingne, iman te tongnang. Teman Kahwang to kahshao me aope yonglak-e, yakja yangki pa teman te yonge nuka she toknang teman te. Hatüo tüoke takpu shangpu, tüoke teman-e, hatüo tokpu te teman-e, Kahwang te wongnyu-e, ütinglakpu ma, üne shaoyi te tailak jingne she. Bumeinok kahtalan-e numan, Bible nyüowe taipu hayimlan jingne. Hipak lepi ma, yoi yoi noksa ma, bumeinok shepjing ma, yoppe ngohnang mong ta shuyo shepu ngao, jaine tamnang. Teman hipak-a Youngwanpa shingnang. Hatüo ngao, yong mei nange, nyuyonglan-a, nang yong hipu nyuyonglan ngohnang. Hüyangpoi Kahwang müktishiwa tamlak jingne she, nang yong te yit, hatüo ke hüyangpoi yit heipe hatüo hipak ngaiyange, yong meiye, kemlin ümei phei, üne, hatüo lokpe tampu, ükhonglan te, Kahwange ye moiman tam sho shepu, ngao jaine tamnang. Sha teman-e, Kahwang ngao jaiha, konnyüolak pa jai mante, nyuyongpa shingnang, iman nyuman teman moilan jang. Nap mei, tenappa yonge,